saan napunta yung pera. Hindi naman po pwede na pumasok lang sa inyong kamay na hindi naman nag-rehistro doon sa inyong fund sa barangay. And that is what the presiding officer would like you and your barangay officials have to clarify properly for transparency. Nabara tinagbali na sitwasyon, iti sa son ti Sangguniang Bayan, iti ili ti SARRAT. Apama na kwenesyonara ni Vice Mayor Remigio Medrano, iti may pagaropa mapukpukaw a pondo ti Barangay 2, iti ili ti SARRAT. Ti Barangay 2 San Agustin, iti ili ti SARRAT. Ket idadauluan ni Liga ng mga Barangay President Jose Julfin Talamayan Jr. Iti Calabes, imunana ni tampok investigative report ti kaso ti korupsyon. May pagarop nga inaramid ti bookkeeper, iti Liga ng mga Barangay, iti ili tiningras ani Mr. John Paul Maneha. Itagun daway, intay doktalen no anati kinapagpaiswanan, ti may pagarop nga korupsyon nga inaramid ti Liga ng mga Barangay President, iti ili ti SARRAT. Enero 26, aldaw ti Lunes, idinaiwaya ti regular session ti Sangguniang Bayan, iti ili ti SARRAT. Daytoy ket inatendara ni Vice Mayor Remigio Medrano kas presiding officer, dagiti Sangguniang Bayan members ken pakiramanan ti Liga ng mga Barangay President ani Honorable Talamayan. Iti maudi a paset ti sesyon ditoy nga kinamusta ti Vice Mayor no nasulbaren ti kapitan. Dagiti reklamo a may bakbakal kontra ken kuana. Inlalawag ni Vice Mayor Remigio Medrano nga umuna reklamo kontra iti Liga ng mga Barangay President. Ket iti may pagarop a panakailako iti may sa atraktor nga impaay ti lokal na gobyerno iti panawen paylaeng ti dati a Vice Mayor Edito Balintuna. Kuna ni Medrano nga awan ti dakes na, no ilako na daytoy basta lakit di maikabil iti pondo ti barangay, ken mai-record kas incoming fund ti barangay. Ngem segon iti Vice Mayor, awan ti makita iti dokumento ti pondo ti barangay. Apakakitaan nga umnoan na isarek tinapaglakwan iti agricultural equipment. Malaksid iti daytoy inbatad ti opisyal nga idilaing bulan ti Disyembre 2025 ket adda ti maysa nga istruktura nga naipabakbak nga asireg wenno abay iti covered court ti barangay. Mainaig iti daytoy rumurumuara dagiti landok tinasa o nga dati nga istruktura ket may pagarop nga inlako manen ti kapitan ken saan na masinuno nun nangikabilan na ti kwarta ana paglakwan. Kas idi mo na nga issue in baka amo ni Medrano arumbeng nga may kedeng daytoy kas incoming fund ti barangay sakbaya magastos wenno mausar. May katlong indatag ti Vice Mayor kabayatan ti session ket ti may pagarop apan nang ipausar ti kapitan iti maysa a pribado a lote iti maysa a kontraktor saan na naipakpakaammo iti akin kukwa iti nasao nga daga. Kuna ni Medrano nga iti muna sa sunday tatawen ket in pagkaamo ni Kapitan Talamayan anasulbar daytoyen ngem nasao daytoy nga itilaeng Calabes ket nagkamang ti makinkukwa iti lote ken kuana ken ditoy saan pay anaresolbar ti issue. Inkid daw ti Vice Mayor aresolbaren tinaso nga kapitan daytoy sakbay iti sumurno a session ti konseho in tono Pebrero 2. Daytoy kat nabayag nga issue kinkwanan nga reklamo dagiti ka barangayan na. And one, DJ imuna nga item, DJ tractor nga inted iti LGU, iti panawon niya po balintuna kat indisposed da, wano inlako da. And it was brought out to us by Sangguniang Bayan member Aguto. And nung tinanong namin siya, sabi niya ginawa nilang revolving fund. So hindi naman basta-basta gano'n na sasabihin mong revolving fund because
once you sell or you receive something from somewhere else, kinakailangan may rehistro as incoming fund ng barangay bago mo siya gastusin for transparency. And then, second, may nagreklamo rin na kanyang kabaranggayan na pinagamit niya sa isang kontraktor yung lote ng kawawang tao. And apparently, walang pirmahan na agreement yung may-ari ng lupa. Nagre-reklamo for so many times, but he is very evasive. And then, before the Christmas break, sinabi niya na settle na niya. And I was wondering, in may dito DJ tao, first session mi iti January, may bagbaga ng hampay nga na settle DJ problema na. So, sabi ko, kinakailangan mag-usap-usap kayo. Kasi, ang sinasabi nga ni Apo Talamayan, kat na-resolve only to find out nga hamot pa'y gayam. And then, third is DJ structure DJ Bitanga Park, which they occupied and near their barangay hall, dati structure DJ nga dati, na ibagbaga na pinadismantle da ka DJ contractor da, tama offset to DJ kontrata na. Kada cost of the dismantling kan pananggatang na kada DJ steel structure. Idi pakita na tipo POW dito awan mo iti makita nga offsetting arrangement. So sinabi na naman niya noon after the time na naduktalan mi DJ POW da nga na i-reflect DJ baga naman nga revolving fund. So again, that is an income or money incoming to the coffers of the barangay. Kasapulan lang for transparency purposes, kasapulan nga i-reflect mo nga incoming money. Sakbay nga gastusan. Di jay ti inintuodan tinumotoy biyang itatay king kwa na. And he's very evasive on the issue of transparency and the expenditures of money incoming to the barangay. That is why DJ budget da kuskusyonarak di last session because wala naman nakareflect as other source of income. Kabayatan na sinumpatan da ito'y niliga ng mga barangay president Talamayan. Kabayatan di session. Ken ito'y ngayon barad na nga amin da itin napaglakwan di traktor ken materyales sa landok manipor iti nabakbak nga struktura ket simrek amin iti pondo ti barangay ken da ito'y ket naikabil iti revolving fund ti barangay. Inlawlawag na nga adda dagiti gundaway nga adda ti bisita ken saan namnamaen na paggastuan ti barangay ken iso iti kautenda nga retoy ket napagdunumwan iti konseho iti nasao nga barangay. Inayon na nga pakaseknan iti panakausar ti pribado alote iti maysa a residente ket daytoy ket nabayag al nasulbaren. Honorable Talmayan, Sir Nice. Yes, sir. Kaya nga yung previous session natin, sir, nasabi ko, sir, na it was being made as the revolving fund, sir. It is not made to deposit in the general fund, sir. Basta napag-usapan nga namin sa konseho namin, sir, na we have barangay officials that we authorize him her i-handle yung revolving fund namin, sir. Kasi sa barangay, sir, may mga biglaan na mga bisita, sir, na pupunta at saka may biglaang mga expenses, sir, na we have to get in the revolving fund, sir. Kaya hindi natin deposit sa general fund, sir. Segon iti Vice Mayor, rumbeng kumaas saan nagastuwen nga insigi na dagito nga pondo no diket may record nga umuna iti general fund gapot ta iso ti umno nga proseso nga aramiden ti opisyal. In para si Bombo Radio News Team nga kainuman ni Liga ng mga Barangay President Talamayan ngem nagkedked daytoy. Mainaig daytoy nagturong ti grupo ti Bombo Radio iti accounting office iti ili ti SARRAT. Dito'y ngayon pablaak ni Mr. Efren Tamayo
ti municipal accountant iti ili ti SARRAT nga awan ti malagip na nga inpakaammo dagiti opisyales ti barangay 2 nga naiserek ang naglakwan ti traktor ken lanlandok. Sagon ken itamayo, no adda ti plano ti maysa barangay ang mangilako iti maysa a banag, manipor iti lokal a gobyerno wenno manipor iti third party nga naipaima iti barangay. Kaya turumbeng nga adda iti panangikedeng ti barangay iti presyo daytoy. Kalpasan na ket i-requestan daytoy iti Commission on Audit. Kalpasan na ket mangarami dan ti request sa mailako dagitoy ken maipasa iti Commission on Audit. Apaman na maawat iti COA daytoy a kalikagom ti maysa barangay ket aprobaranda. No maaprobaran daytoy iti COA kaya supay laeng iripan na kay palubos ang mailako dagitoy a banag. In pagkaamuna ati kwarta na paglakwan kaya turumbeng ang maikedeng iti other income ti barangay yan saan nga iti revolving fund. Kunana, ngano saan na masurot daytoy ket saan nga umno iti naaramid a proseso. Pakasegnan iti kaso iti barangay 2 inbarad na nga iti COA, iti kang runaan na makakita karigitoy a banag wenno akin igem karigiti a financial a record ti barbarangay. Kabayatan na inpanas ti Bombo wag nga alaen tinakder iti Commission on Audit babaan kani Mr. Cornelio Viernes nga magpapanita ket awampay iti nagbalin asungbat na. Enero 29, aldaw ti Webes. Nagsubli ti Bombo wag news team iti ili ti SARRAT. Dito'y nga inpadas tayo, iti may kadwa gundaway. Nga alayan ti statement ni Liga ng mga Barangay President Jose Talamayan Jr. ngem nagterineeda saan na kayat ti mangipay ti statement ngem inpanamnaman na nga dantoy ti gundaway nga mangted ti sumbat kada gito'y nga akusasyon kontra ken kuana. Malagsid kada ito'y nga akusasyon iti Liga ng mga Barangay President iti ili ti SARRAT. Rumrumuar nga ultimo iti treasurer ti barangay 2 iti ili ti SARRAT ket MAIPAGAROP aman nangibulsa met ti kwarta ti barangay. Nabigbig ti Bombo ti treasurer ani Miss Selanor M. Taganas. Basar karagiti impormasyon manipor iti mapagtalka na source MAIPAGAROP nga agusar ti peke apirmat ti kapitan itinasa o nga treasurer tapnon makiirwar ti kwarta. Dahito nga issue ket di manon meten iti vice mayor ket segon kani metrano ti treasurer ket saan pay ket din ang masarakan. Agpukpukaw di treasurer and sigon ti damag tayo adda iti kwarta nga bilbirukan da pay may panggap iti kwarta ti barangay. Tati ginagpayso na at nadamag ko pa'y nga handa pa'y nga makaala ti honorarium taon maten iti kwarta nga pag-honorarium da. Nagturong iti Bombo iti pagnanaedan daytoy a treasurer iti ili ti SARRAT ngem awan daytoy. Nubay kastabo sa iti statement ti pamilyana nga awid daytoy ngem adalaing tinapanan na iti bimisita ti Bombo Pakasagnan iti daytoy nga banag rubrumuar a plano ti Barangay Council as sukatanen daytoy. Kabayatan na inpasigurado ni Vice Mayor Remigio Medrano ano makakalap ti makaanaya pamaneknek when ebidensya ti MAIPAGAROP saan nga umno apan nakabusbos ti pondo ti Barangay 2 iti ili ti SARRAT ket mangipila ti kaso kontra ken Liga ng mga Barangay President Jose Talamayan Junior. Kat para kanya kagat rembang na kat mapagwadan ko ma. Tapnon no adatuladen dagiti pada nga punong barangay. Angam no sa balidar aramidan nakasano nga rod nga suruten wano respetaren dagiti nagduma kapitanes. Kastamat ka dagiti ka barangayan na. Kasano nga rod nga respetaren da no awan mat iti nasaya at ngay pagpakita na. As a matter of fact, ado ti issue mamangmangan ko I don't want to interfere with the affairs of the barangay. Unless I have sufficient documents in my possession, manjak mairugi iti mangipila iti kaso. Okay, so And I still have to verify how true is this.
Hindi pala ang Disyembre ka na mo dito eh. Anat ng sa ito, kada iti residente, lalo taga barangay ito sa buong Kat kasapulan na investigaran da, bantayan da, dagiti aramiden, dagiti barangay officials da, no nasaya at madlaang ken natudyo nga mag-implementar kadagiti kwarta iti barangay. At kas budget season manin, kat handa nga may parward dagiti nga kwarta, kat mabalinda nga usaran dito kabarbaro nga budget nga pangkalob kadagiti nagpukpukaw nga kwarta ti barangay no kas pagarigan. Para iti investigative report, Bombo J. Agnira. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information basta radio. Bombo!